LKL na first service khuida leida leiya. Service sālaga out shokhaira. KSU 1, LKL 0. KSU 2, LKL 0. KSU 3, LKL 0. KSU 4, LKL 0. KSU 5, LKL 0. Khangareo mathānada leiya, lungsanglain ngareomilu. LKL 1, KSU 5. LKL 2, KSU 5. KSU 6, LKL 2. KSU 7, LKL 2, leading by 5. KSU 8, LKL 2. KSU 9, LKL 2. KSU 10, LKL 2, leading by 8. KSU 11, LKL 2. KSU 12, LKL 2. KSU 13, LKL 2. KSU 14, LKL 2. LKL check sāmilu. KSU 15, LKL 2. LKL 3, KSU 15. Hello. Unit kachivali. Unit kachivali kachishat akha sāuke. Unit kachivali kachishat akha sāuke. Akhama. KSU 16, LKL 3. Men's and women's wui marathon hi 6:30 exactly yongre. Chieina 6:30 marāranglakha ground hili gari ngarai sāre. Chieina makhanangbing, makhanang units ashiliva disqualify na haimihaore. Chieina units kachivana thālāk eina nganāmilu, akhama pung 6:30 exactly ground wui eina ngathapokre. Ball boy bingli, ball boy bingli, kichat akha sāuke, nathumna chāmang kupaiakha hivākha shangmaingre, rāmihaolu, ningshinare, ball boy bing. Nathumna shāmilaga, ground mark mai khangre mihaolu, ningshinare. LKL 4, KSU 16. KSU 17, LKL 4. LKL 5, KSU 17. LKL 6, KSU 17. KSU 18, LKL 6. LKL 7, KSU 18. LKL 8, KSU 18, leading by 10, coming up. KSU 19, LKL 8. KSU 20, LKL 8. KSU 21, LKL 8. KSU 22, LKL 8. Line wui eina kashokmeida yangmiserlu. KSU 23, LKL 8. KSU 24, last serve, LKL 8. LKL 9, KSU 24. LKL 10, KSU 24. LKL 11, KSU 24. KSU 25, LKL 11. First set win by KSU. Second set, service goes by KSU. LKL 1, KSU 0. KSU 1, LKL 1, 1-0. LKL 2, KSU 1. KSU 2, LKL 2, 2-0. LKL 3, KSU 2, leading by 1. KSU 3, LKL 3, 3-0. LKL 4, KSU 3, leading by 1. LKL 5, KSU 3. KSU 4, LKL 5. Free ball, free ball, two. LKL 6, KSU 4, leading by 2. KSU 5, LKL 6. KSU 6, LKL 6, 6 all. KSU 7, LKL 6, leading by 1. KSU 8, LKL 6, leading by 2. LKL 7, KSU 8. KSU 9, LKL 7. KSU 10, LKL 7, leading by 3. LKL 8, KSU 10. KSU 11, LKL 8. 5 out, 10 in. LKL. LKL 9, KSU 11. KSU 12, LKL 9. KSU 13, LKL 9. LKL 10, KSU 13. LKL 11, KSU 13, leading by 2, coming up. LKL 12, KSU 13. LKL 13, KSU 13, 13-0. KSU 14, LKL 13, leading by 1. LKL 14, KSU 14, 14-0. LKL 15, KSU 14, leading by 1. LKL 16, KSU 14. LKL 17, KSU 14, leading by 3. KSU 15, LKL 17. KSU 16, LKL 17, leading by 1. LKL 18, KSU 16. Team khani hiwui fans bing chi pangmeida khomilu. KSU 17, LKL 18, leading by 1. KSU 18, LKL 18, 18 all. LKL 19, KSU 18. LKL 20, KSU 18. LKL 21, KSU 18, leading by 3. KSU 19, LKL 21. KSU 20, LKL 21, leading by 1. Free ball. LKL 22, KSU 20. LKL 23, KSU 20. LKL 24, last serve, KSU 20. KSU 21, LKL 24. LKL 25, KSU 21. Second set winner by LKL. Shokmeira. Arui hina final round na, players, team khanini shi players na lungsānglāk eina khangareomilu kaji hi pongailei. LKL 1, KSU 0. KSU 1, LKL 1, 1-0. KSU 2, LKL 1. KSU 3, LKL 1. LKL 2, KSU 3. KSU 4, LKL 2. KSU 5, LKL 2, leading by 3. LKL 3, KSU 5. KSU 6, LKL 3. KSU 7, LKL 3. KSU 8, LKL 3, leading by 5. KSU 9, LKL 3. KSU 10, LKL 3. LKL 4, KSU 10. LKL 5, KSU 10. LKL 6, KSU 10, leading by 4. LKL 7, KSU 10. Coming up. KSU 11, LKL 7. KSU 12, LKL 7. KSU 13, LKL 7. KSU 14, LKL 7. KSU 15, LKL 7. KSU 16, LKL 7. KSU 17, LKL 7. Double up. LKL 8, KSU 17. LKL 9, KSU 17. KSU 18, LKL 9. KSU 19, LKL 9. KSU 20, LKL 9. KSU 21, LKL 9. LKL 10, KSU 21. KSU 22, LKL 10. LKL 11, KSU 22. LKL 12, KSU 22. LKL 13, KSU 22. Ingre, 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 ingre. Screen team nao shung bai ko. KSU 23, Simi Earning, LKL 13. KSU 24, last serve, LKL 13. LKL 14, KSU 24. LKL 15, KSU 24. KSU 25, LKL 15. Winner goes to KSU.